kanngigalugulu, ersigalugulu sumut isilernerpunga, pissanganikuuvunga. Nalivikkakku sumut isilernerlunga, kisianni katsorsartikkusuttukuluullunga. Oqaatiginaveersaarlugu oqarfigisara oqalaallarpoq. Aamma uanga katsorsartilerpunga. Taava taamaasillunga, nå, taava ujartuisimanavianngilaq katsorsartinnissaq. Kisianni aamma taamanikkut tapersersortussanni ujarlernaluvunga. Taamaammat tassa qiternakka uiga ima ningiorpullu. Taavalu sulisut katsorsartinnut aamma taava tapersersorpaa. Persortaanermut imigassaq annertoorujussuusarpoq soorlu imigassartorsimasut persuttartittut aammalu imigassartorsimasut persuttaasut annertoorujussuusoq. Persuttaaneq assigiinngitsorujussuusinnaapput kisianni maanna nalinginnaasumik nalunngilarput tillutsikkaanni imaluunniit isatsikkaanni taanna annersaaneruvoq persuttaaneruvoq aamma isimmivitsikkaanni. Kisianni aamma persuttaaneq allaasinnaavoq soorlu kinakkut qisersinnaavakkit. Taanna aamma persuttaanermut ilannguttarpoq. Persuttarsissimagaanni ajunnginnerpaajussuuvoq pulateerarfimmi saaffiginnilluni ornigulluni. Taava tassani pulatiinnaq apersorneqassapput. Uani pingaarneruvoq ima kina persuttaasimanersoq. Kina persuttaasuusimasoq. Aamma sumi takunnittoqarsimanersoq. Aamma sooq. Arlaannik tilluusaraanni imaluunniit ajoqutissimagaanni persuttaanermut assilineqartarpoq taanna persuttarsimasoq. Qanoq. Uppernarsaatitut suliassamut ilanngunneqartussaammat. Soorlu ajoqutissimagaanni, tilluusaraanni imaluunniit anniaateqaraanni nakorsiartarput. Taava nakorsap misissussua taakku ajoquserneri. Pinerluttulermat inatsimmik allassimasut. Tamakkuninnga unioqqutitsigaanni tassa pisortaasut soorlu uagut politiit suliarisussaavarput. Tassani akiligassamik imaluunniit arsaarinnissutinik parnaarussimik pineqaatinneqarsinnaapput. Politiillu isumaginninnermullu pisortaqarfiit suleqatigilluartorujussuusarpugut, soorlu angerlarsimaffinni perorluttuliorsimasoqartillugu ornigukkaangatta takusinnaavutsigu meeraqartoq, angajoqqaat imaluunniit paarinnittut aalakoorpata. Socialvagtimut sianertarpugut. Taava socialvagti takkuppat aalajangiissuaa meeqqat qanoq ilineqassanersut. Tassaniinnassanerlutik imaluunniit inissittariaqarnerlutik. Aamma inuusuttuaqqanik 18-ineqanngitsunik, meeqqanik 18-ineqanngitsunik apersuissaagaangatta. Socialeqarfimminngaanniit sulisut takkuttarput. Apersorneralu, apersortinneralu tusarnaartarput. Imaluunniit ilaasarput. Anaanat tunumiut sisamaagaangata ataaseq aappaminnit persuttarneqartarpoq. Kisitsisinit Nuummeersunit tamanna marloriaataavoq. Persuttarnerit 750-iniit 800-t tungaanut amerlassusillit politiinut ukiumut nalunaarutigineqartarput. Innuttaasut amerlassusaanut naleqqiukkaanni Kalaallit Nunaanni persuttaanerit Danmarkimi pisartunit tallimariaammik arfinileriaammilluunniit amerlanerupput. Politiit 2011-imi angerlarsimaffinni eqqissiviilliornernut 3077-eriarlutit orniguttarput, taakkunanilu ornitaat 442 meerartaqartuullutik. Volden er, at en mand er typisk større og stærkere. Så det, en kvinde vil Angut persuttaanermi anginerullunilu nakuunerukkajunneruvoq, arnallu persuttarneqarnissaa ilimanarnerusarluni. Arnat amerlanerusut uiminnit uikuminnilluunniit toqunneqartarput. Angutinut persuttaasarneq suujunnaarsinniarsarinngilluinnarpara aamma taakkua taama ilungersunartigimmata. Arnalli amerlanerpaartaatigut persuttarneqarnerusarput. Arnat amerlaneroqisut persuttarneqarnertik toqqutigisarpaat. Arnaq angummit qimagunniarsaritilluni toqunneqartarpoq. Taamaasiorniarnerminilu navianartorsiornerpaasarluni. Arnaq agguaqatigiissillugit arfinileriarluni arfineq-marloriarluniluunniit angummit qimagunniartarpoq. Taava ima aperinaveersaartariaqarpoq: Soormiuna qimaannanngikkaa? Arnammi arlalippassuariarlutik misiliniarsariuarput. Imami aperigaanni assigiinnarpaa: Sooruna arnaq asasani qitornami anaanaat annersartaraa? Sooq taama iluarinngitsiguniuk qimaannanngilaa? Apeqqutigisartakkanit allaanerusumik aperisarnissaq pingaaruteqarpoq. Annersagaasoq pisuutinneqakkajuttarpoq, uffali alla ulorianarneroqisoq ajorluinnartumik atugaqartitsisartoq. Qanoq ingerlariaqqittoqarnissaa pillugu apeqqut inummut ataasiakkaamut inuiaqatigiinnullu avinneqarsinnaavoq. Arnaq meeqqanut tunngatillugu isumassuinerpaasarpoq. Angut persuttaasartoq illumit peerluni allamut nuutsinneqassasoq Schweizimiunnguatsiarpoq misilinneqarsimasoq nalunngilara. Nutaamik eqqarsartoqartariaqarpoq arnarmi pingasunik paarisarialinnik qitornalik illumit nuutsissallugu ajornaattuinnaanngilaq. Allatut eqqarsartoqartariaqarpoq allanngortoqarnissaami pillugu arnaq ataaseq kisimi akisussaatinneqarsinnaanngilaq, taannaallunimi ajornassaqaaq. Oqareernittut arnap persuttagaasartup arlalippassuariarluni qimanniarsareerpaa oqartussanillu soorlu politiinit allanilluunniit illersugaalluni ikiorneqarsinnaasuuguni qimavinnissaa periarfissaqarnerussagaluarpoq. Aappariit naligiissinneqarneruleraangata persuttaasarneq annikinnerulersartoq Sverigemi ilisimatusarnikkut takuneqareerpoq. Naligiissitaanerup asaqatigiiffiunerusup aappariinnerullu asanniffiusup qanoq ittuunissaa pillugu imaluunniit angutit arnallu akornanni suiaaqatigiilluunniit akornanni aappariinnermi qanoq naligiiffiunerusinnaanersoq eqqartorneqarnissaat uanga kissaatigissagaluarpara. Hvordan kan man blive mere lige mænd og kvinder eller samme køn imellem hinanden i et forhold? Uagut isumaqanngilaanga suli ileqqutoqqagut soorlu kalaaliminertorneq, asiliartarneq, suli naleqartitatsinni pingaaruteqartilluta oqaatsigut tammarnavianngillat. Kalaallisuuliortarpugut ileqqugut atortillugit oqaatsigut atortuassavagut. Taakkua ileqqugut naleqartitagut timitaliinerminnik tammatsaaliuinerummata. Ila paasivinga. Pingaartorujorujussuuvoq erligisagut naleqartitagut aamma malersortuarnissaat. Aamma taamaattumik soorlu uani persuttaasarneq eqqarsaatigalugu apeqqutilliisoqarsinnaavoq sooruna persuttaasartugut. Assigiinngitsorpassuarnik pissuteqarsinnaavoq. Kisianni isumaqarpunga pissuteqanngilaq inunnik allanik sunningaasimanerput. Inuiaavugut tamatta arlaatigut assigiissuteqarpugut. Oqaatsitigut paasinngikkaluarluta. Kalaallit aamma taanna pikkoriffigisorujussuuaat. Tuluttut oqalussinnaanata feriaraluaraangamilluunniit kammattaartuaannaavipput. Qungujunneq, ileqqulersorneq, oqalunniarneq, inuppalaarneq. Tassa taakkua inummiit inummut ataqqeqatigiilluni ineriartortitsiffigiuartoq. Taamaattumik persuttaasarneq taanna eqqarsariartaatsikkut allanngortinniarutsigu annertunerujorujorujussuarmik naleqartitagut eqqartortariaqarpagut. Uanga inuuninni suut naleqartippakka ikinngutikka paarisinnaanissaat, ataqqinninnissara, imminut ataqqinerunissara, tatigilerunernissara, inussiarnisaarnissara, nuannaarnissara, nuannersunik kaammattuinissaq. Tamakkua naleqartitat annertunerujussuarmik eqqartortariaqarpagut. Persuttaasarneq eqqartorneqarnera pisariaqarpoq, kisianni aamma illuatungilerneqartariaqarluni. Taanna kisiat eqqartornagu illuatungilertariaqarparput. Qanoruna isilluta allanngortinniaripput qanna. Sianissutsitsinni aallaavipput. Persuttaaneq ilaqutariit iluani. Soorlu assersuutigisinnaavarput, soorlu uisoq nuliani annersaruniuk. Annertuuppat. Taava tigusarineqarsinnaavoq, sassartinneqarsinnaavoq, tigummisaasinnaavoq, taavalu eqqartussaaguni inissiisarfimmi inissisimasutut inerneqarsinnaavoq. Taanna soorunami ilaqutariit iluanni taanna sunniuteqarsinnaavoq assigiinngitsorpassuarnik. Uiusoq suliffeqaruni anstaltimiikkunni sulisinnaanngilaq. Isertit taakku annaassavai. Meeraasut ataatartik tassami tiguneqassaaq parnaarussaallugu ilaa. Taanna meeqqanut aamma sakkortusinnaavoq misigissaq. Neriunnartorujussuuvoq inuit eqqarsalaarlusi soorlu aamma imigassartorsimagatta isumaqatiginngippugut, aamma imigassartortinnata aalakoorunnaarutta oqaloqatigigutta. Kingumut tunualaarluni soorlu susoqartoruna, anersaartoriarluni eqqarsaatigaarlugu aamma aqagu aalakoorunnaarutta oqaloqatigikkutta ajunnginnerussaaq. Tamatta inuttut akisussaaffeqarpugut persuttaaneq unitsinniarlugu. Arnat 50-it Nuummi qimannguimmik 2012-imi atuipput qitornaasullu 44 ilaasimallutik. Qimannguinnut saaffiginnittut 28 saaffiginneqqittuupput, tassa arnat taakkua minnerpaamik ataasiarlutik saaffiginnereersimasuupput. Arnat 32 50-illu akornanni ukioqarput. Arnat pingaartumik timikkut tarnikkullu persortagaallutillu naalliutsititaasut qimannguinnut saaffiginnittarput. Persuttaanerit siorasaarnerilluunniit ikinnerpaamik affaat imigassartortoqarnerani aangajaaruutitortoqarneraniluunniit pisuupput. Aappariilluni qanittut oqaloqatigiippallaarsuunngikkaluarluni imminut inuttut pikkoriffik suunuku. Ujartornerusariaqarpakka. Taava aamma assersuutigalugu massakkut akuerinngissuteqaratta massakkeqqinnaaq una akuerinngissuteqarparput. Taava qanga pereersimasoq ilannguttariaqanngillat. Taakku uani atorsinnaannginnami, taakkua avissaartitsiartuinnartarput, ungasillutitsiartuinnartarput. Taamaammat iluaqutaavoq massakkeqqinnaarneq sunaana pillugu isumaqatigiinngitsoqartugut. Sumiluunniit oqqassuteqarsinnaavugut aaqqinniagassatsinni imaanngitsoq inittaa imaappoq, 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 immaqaluunniit uanga imaappunga, imaappunga, imaappunga. Taanna pinngikkaluarlugu una aaqqinniagassat iluarsisaassat oqaasinngortillugit massakkut nuannaanngilanga illit pisuunngilatsit ilaa. Akisussaaffeerujussuaq meeraallutik tigusimagami kanngusunnerit pisuusutut inissisimanerat. Aamma tassani alliartuinnareeqqinnikuuvoq annersartittarnermut. Qanoq kanngusunneq angitsigisoq kisimi nunarsuarmi taamaattuusoraluni. Niaqulaalernersugaana. Kisianni eqqarsaatigalugu tamakku ullumikkut, ja, paariuaannagassaavara uanga. Annersartinnginnissara, uanga nammineq akisussaaffigaara. Katsorsartinneq. Tassa taanna iluaqutissat pingaarnersarigunarpaat. Tassa sakkussaq pitsaanerpaaq immaqa imminut suliarineq. Ja, imminut suliarinngikkutta pissutsit allanngornavianngillat. Katsorsartinnitsinni taanna isumaqarpunga iluarsisoq. Tassa katsorsartinnitsinni annippara taanna. Aamma inunnut allanut oqaluttuarisinnaavara. Qanoq imminut isiginiaqqaarnissara taanna. Qanoq pingaaruteqartigisoq ilikkarpara.